magbabalog na iti agdag iti ili San Juan na Loñon iti saan da palang kayat iti agpabakuna. So na to iti intenamuan informasyon manipod palang municipal government iti nadakamat tapalang nga ili. Gapot iti nasa nga banag kat kikitan datan iti munisipyo iti ili San Juan Loñon no anya dagiti arabidon datap kat makumbinsir dagiti tattaong saan da kayat iti agpabakuna. Gapunan at iti agdama kat nairo tatan iti panagbakuna anak ng papatungpal iti nasao modangnan nga ili sa Jaya San Juan na Gymnasium kat makita nga dapalan nagitay tattao nga saan da kayat iti agpabakuna. Dami sampay nga nilalawag baba iti lokal gobyerno nga napipintas mula iti panagbakuna tap nagastang at dati proteksyon na kontra iti COVID-19. Iti pinagturong tayo sa Jay San Juan na Gymnasium kat makita tayo nagitay nagpabukuna babamutan iti agtutuloy nga panagbakunan ng ganganwat iti munisipyo iti iling San Juan na Loñon ngem na doktaran nga dalat nagitay handabat na kayat iti pabakuna so dato'y datati agtutuloy nga ikon kompensir iti municipal government iti iling San Juan na Loñon tapos stak pabakuna da dagitoy namantay pa nga dagiti kasangsangpet nga supply iti bakuna para iti nasao nga iling sa tata iti madabada nga bakuna kadagitay imunan unong itay agtarigagay nga agpabakuna kadagitoy para iti first dose kasabatan iti second dose kat target man iti munisipyo iti iling San Juan na Loñon nga maka 70% da iti mabakunaan kadagiti amaming mabakunaan naging gana iti aglepas iti tawan 2021. Ito natin ni Bombo Daniel Azabal, Pagsababansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union. Basta Radyo.